Azul. Ad irḥem Rebbi ccuhada, bien sûr. Nniɣ-d 2 juillet-akini, fkan-as isem umeɣras Bucafa Mulud, ilulen di 24 yunyu 1934, di Larebɛa n At Yiraten, yeɣlin ɣef Lezzayer deg useggas 1960, ad t-irḥem Rebbi. Eh ben, fkan-as isem i umkan akini icebḥen i d-xedmen dakini, la nouvelle ville. Ilaq aṭas n leḥwayeǧ ara xedmen akkagi, ad tent-semmin ɣef imeɣrasen. C'est la moindre des choses, ilaq ad t-xedmen i imeɣrasen n tmurt-nneɣ. Ad irḥem Rebbi ccuhada. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Voilà. Aql-aɣ di la nouvelle ville, bien sûr. Akka tettwalim akini. C'est une bonne chose. Kulci mebruk i yimezdaɣ n dakini, d-ittawin tarwa-nsen, ad qqimen dakini. Même leɛbad meqqren zemren ad qqimen dakini. C'est une aire de détente. Malheureusement kan teɣleq. Teɣleq s tsarut, ma teɣleq s tsarut, ma teɣleq s tsarut, kan teɣleq. Teɣleq malheureusement. D lɛali ṣṣbeḥ-it, yiwen akka am nekki, ad truḥeɣ ɣer dakini, ad bɣuɣ ad reyḥeɣ, ben oui, c'est pas pour les habitants kan dakini, normalement. Voilà, balak c'est ça l'inconvénient. Normalement ad fetḥen, d acu, ma ṭṭfen wabɛaḍ yessefseden-aɣ, ad ixelleṣ. C'est ça la règle. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.